Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ tawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ gaˇ le. Ha pa chi teˇ maˬ chi awˬ vaˇ mehˆ ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, cha taw Facebook hk'aw lo TikTok hk'aw lo le awˬ e a haꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ kaˇ ve maˇ jaˇ le, pehˬ jaˇ le. Awˬ ceuˬ chi ve daꞈ ve yoˬ le, maˇ daꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ gaˇ ve chaw, nawˬ e htaꞈ nawˬ haꞈ tehˬ tehˬ ve k'o le, hawˉ hk'a paiˍ hpehꞈ ve teˇ moˍ k'o, tcuhˍ taˇ dawˬ le, yaˇ fuiˍ yaˇ maˇ taˇ caˇ le, chaw haiˬ taˇ te le, yaˇ miˇ k'ehꞈ hpehꞈ ve k'o maꞈ tehˬ taˇ te le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve chaw k'o, taˇ hpiˆ taˇ yaꞈ daꞈ le, awˬ pa awˬ miˇ a hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ lawꞈ le. Nawˬ e a haꞈ haꞈ k'oˆ ve le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ le teˇ hk'aˇ k'o nawˬ e uˉ k'oˍ mvuhˬ chehˇ ve le, nawˬ e hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nawˬ e dawˇ haˍ chehˇ ve le. Cha taw hpu shi mawˇ jeˬ chi ma ma le, awˬ yaꞈ maˇ g'a piˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ awˬ e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ taˇ g'a te piˇ le. Daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai piˇ-oˆ le. Chi ve yoˬ le, nawˬ e a haꞈ tehˬ tehˬ ve k'o nawˬ g'a te cawˇ ve. Yaꞈ nyi haꞈ haꞈ k'oˆ leh liꞈ mehˆ ceh bvuhꞈ leh shu mawˬ leh shiˍ liꞈ te ve ceh tiˉ taˇ te le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ pa awˬ e ha lehˬ kuiˬ hk'a dehꞈ dehꞈ te piˇ-oˆ le. Liꞈ mehˆ hk'aw ceh shu nyi leh nyi sha kuiˬ ceh taˇ te naˉ le. A shaꞈ teꞈ le teˇ hk'aˇ kaꞈ shu nyi leh hiˇ yuˬ kuiˬ cawˬ piˇ le. Awˬ pa awˬ e a haꞈ tehˬ tehˬ ve law k'oˆ leh, tawˇ taˇ yaw, tawˇ taˇ haꞈ, tawˇ taˇ yaw haˍ le. Guiˬ htu ve taˇ te le. Nawˬ e a haꞈ haꞈ k'oˆ leh nawˬ e tawˇ tcuh ve k'o maˇ te le. Nawˬ e a haꞈ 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 k'oˆ leh nawˬ e geh k'o kanˉ maˇ ka te piˇ le. Hpu baꞈ neˉ teˇ k'awꞈ dawˆ ca chehˇ ve le. Chi ve awˬ haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le, shiˍ liꞈ ceh ca te ve le, shu mawˬ kuiˬ ceh sha teꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le.